Hon choi dei la, sing sung le vang kholai sunga, na hung pa in mel hoi selin, sing sung le Pakai lunglhaina in. Ol, ol in chi tan Boinu. Kei lei dingin sol tange. Hamsang phat lang sul na le te. Pakai malsomna toh hung lhon khom in. O ka nao Boipu, ka chanu hi hung pe tange. Ka lungthim u suna thei jin, hin bol hih in, hin lungset in, sing sung le Pakai lunglhaina in. Ol, ol in chi tan Boinu. Kei lei dingin sol tange. Hamsang phat lang sul na le te. Pakai malsomna toh hung lhon khom in. Pakai na cha hi akingaina a hin panpi jingin. Christian insung nomtah hihen, vangam sotna lampi hihen, sing sung le Pakai lunglhaina in. Ol, ol in chi tan Boinu. Kei lei dingin sol tange. Hamsang phat lang sul na le te. Pakai malsomna toh hung lhon khom in. O ka chungnung ngai chi tang kate, kei ngai dingin. Ka toi don lai lulheh jongle, na thu hi nel nel pong kate, sing sung le Pakai lunglhaina in. Ol, ol in chi nge he no. Kei te ho ei nungsah uva Pa Pathen thangvahna kahin pe nahi. Program te ho hi imusoh diu tahsan umin, abonin simdoh da jing tang kating, mi phondoh ma bang uvin hiche program sunga min chom ho jousen, phatea pan lah uva hiche kalval a hi program hi extra hi, ahitheina chan a, ini phal lou diuvin tina hung kinei nahi. Houbung la li chu ani sa hitin phat, houbung la ani sa chai teng le phat phatna tao hi Pu Pastor Paominthang, Gambih Pastor pun taona hin neipi diu hin tin, cheu teng le chun aban ban a ani chal diu ahitai. Tuin houbung la chu mu le sa dingin, bonchauvin ding cheu hite. Jing Pathen le ima jouse boi thei. Lungdong soh genthei te, mi chonse te jong. Chaga te, genthei te, Pakai le Pathen. Mite nachate kam le ham nangailu jinge. Thudih a thilpha bol nanungsun ngai poi. Hiche hi mi nuinem, mipite le nangma thu dou jing ho hi. Tua huhhinga aum theina ding uva. Ipi kati diu ham tiu hen lang, amen. Lamtin thima ko. Lei chunga kipah te chunga cham leng hen. Hosanna samin lan sauvin. Pi dinga phat keiho neipeh tah jeh uvin hallelujah tin namin loupi kathangvah in ahi. Hepa, kahung kimanchahna sung uva phat hin lo ding ho ahin, ahung kikhom ho jouse kahiuvin Pakai. Nangman neilamkai uvin lang, Hepa, nangman neiumpi uvin lang. Chule Pakai, kabol katoh hoa kona hi naphatna akilan theina dingin kabonchauvin phatthei neiboh uvin tia, tu phat tah kapat kon tah uva napanpina ngaicha a, kathum kataona te ho, navangel tona kona neisanpeh dingin kabonchauvin Huhhingpu Jesu Christa mina nakoma kahung tao ahi. Tua hi aban ichal u hitan, lemna thusei Pu Dojathang Haokip apalen, vahboi dinga apalen ati hin, ama phat hung hi dingin, chujou tengteng le vahchoi la sa dingin, nungah Lunngaineng Touthang kiginna in neipi dingin temna kahin nei nahi. Tuhin apalen kou tauvin ahi. Pathen lungset jal a tuni nikho tah tah a vahchoi khom jouse, pate, nute, u le paite ho jouse, amasapen pen in, um tase bei jong hintin, nahung lhahna uva kakipah hintin, salam kahin bol e. Pathen phatsah a, Pathen thupeh lolhinna khat ahi jeh chun, kholanga aboi phat uva chun, phone in bol uva, gangtah uva hung thon thon. Hijongle, tuni kin jong Pathen thupeh. Ihinkho ding u jong Pathen thupeh. Eiho kibol thei lou. Hichun adeh deh in tuchunga Vaboi dinga hi apa athum chan na kai. Hichun kachanu Vaboi, Pathen dei banga, Pathen mi mo. Ni sia nung gel na le phat, le alanga hon jong, kichi gel te na. Phat ho an ni ja. Pathen jal a. Tuchunga hi, tuni kho tah tah chu i kimanchah uva ahitai. Amaho jal in Pathen kathangvah in. Ahile, iboncha ikhop vanga hi, hiche hi ilolhinna u ipi ham. Atom lam tah sei ding. Khosunga, khomite, houbung mite, ichennau muna. Chule, asunga, itu ichate ho. Alul ihi ibonte ho. Amaho jal a hi, akigong ho hi, ikipah thei uva, ilungmon thei uve. Hichun adeh deh in, tucha hin, kavepa hi. Chule, khosung mite ho jouse masapen in, nachung uva, nangho jal a ilolhinna hi kahin phongdoh in, nangho jal a Pathen kathangvah in. Chule, anina a chun, sa le lhanga, pate ho hiuvin, nute ho hiuvin, gol le paite, tin kathei u poi. Hijongle, Pathen jal a chu kikhetto ahi. Nangho jong uva chu, nakinu akhoh, ahiloule, atum sunga naboinau hijongle, ngailut jal a Pathen jal a chu nahung kalson uva, Pathen jal a chu damsel a, ihung sohkei uva in kipunkhom u. Hichu hung lolhing a, chuti jongle anom e iti uva, kakipah e iti uva. Chule, ahijongle, adeh deh chun kavepa hin, hiche sunga, kan pang kimangcha katu kachate ho jouse, nangho jong, pon thotah a, Pathen jal a chu, nakingansena chu khosuh tana chu, kipah le thanom tah a nabol uva, tuna hi ilolhin mai tan. Hijongle, mihem chu tamtah ikisuhtoh a, itohkhom teng le anopna jong aumin, ikipana jong aumin. Hijongle, alou thei lou thu khat le ni, chang khat chang ni a, ikihoukhelna ham, ahiloule, ikijahjatona ham, umlou thei ahipoi. Hijongle, chu jouse kilou hung ta jongle, Pathen min in kingaidam soh kei hitin. Ilenkhomnau, ikimanchah khomnau, ilolhinna chung uva, thei thei jong a chomcha tin, kipa thu kahin phongna, hichen tin, sei lam mai le, ngaidam uvin lang, kasei lou ho jouse hin, Pathen in pha sahsah chu, lungthim sung kei a eiho hin, kipana soh hen kati, kakipah e, kachen tan. Asoina lasa dingin nungah Lunngainei Touthang kou tauvin. Jingkah pha imusah uva Pa Pathen thangvah na ipeuvin. Phat jong, compere pa nahi nung hin, kalasah masangin, hiche kipa thilpeh hi neokhat kapeh nomin. Kahung dindoh lona chu hile, keiho, pharmacy simkhom, aloi ho ti ding ahin, eimi themkhat kakiloikhom uvin, hiche tunia kaloinu u Vahboi in hitobanga keng nei dinga, program ahin golna ahin keiho jong kakipahpi uvin, ngailutna neitah in, adang ho vang chu hung thei hih uvin, kei, kahung kalson jin kei hin ngansi uvin, hiche hi aman jong, kipah tah a eihin sanpeh diuvin kahin teme. Kalasah sunga jong hin, lungset tah a neihin dinpeh ding kahin teme. Nakeng neina a, ti la hin sah ni. Lungngai Neng Touthang hi, eiho Kuki gospel artist lah a jong kithang-atpi um tah khat ahin, tunia aloinu kin a Pathen vahchoi la isahpeh jiuvin ama chunga kipa thu atum pen kahin phong kit in ahi. Aban chan u hitin, tua hi insung minu maicham sempha anu, vahboi dinga anu hin maicham hin sempeh diu hintin, chubana dingin houbung secretary pu. Amasapen in, kum lah jong kum hoipen, lha lah jong lha hoipen nikho, hoipen tah kipana nikho, Pathen a kona ichan jeh uvin, chanpha loupi tah eichan uva i Pau Pathen thangvah un hen. Kakipah lheh jing uvin, maicham luidohna phat hijongle, tua seilou chu seilou hiding hin ka inneipu koma kahin kithum hi. Ama hin maicham luina chu thu tam sei hih in atin, ahivanga chu ken neihonpeh in katia kahin kithum hi. Kakipah lheh jengin, leiset a hin mihem in sana le dangka, in nom tahtah neilou tampi kinei jongle, vangam a ipohdoh thei ding gou imacha umpon, Pathen in vana le leiya gou lupen a eipeh lhon ka inneipu toh, chanu ni le chapa thum kanei lhonin, chate ani channa numei amasapen kachanu Lhonvahboi hin Pathen jalin anu le apa thu angai jingin, chon le nunna khan chu nangho dinga chu sitna, melkhepna tamtah um nante. mihem chu chamkim lou ahin. Hijongle kaseidoh nom pen tah chu, kachate hon dinga hi keini hin hapta seh a irai ni le hin fasting kaman ji lhon ahi. Chutoh kilhon a chun kachate hon hi chon le nun le khan hi jo kham kham in kahil lhon in. Taokhomna jong kamang khom jiuvin, chate ho hi jukham kingolsah, khaini talap raja ni aum poi, Pathen koma ngaichat ho lhut khompi thei ding le, chon le nun le khan a, neh le don a them hinkho man khompi ding. Pathen in gou lah a gou lupen eipeh lhon jal in Pathen kathangvah kit in ahi. Chuteng le aben hi, themkhat, themcha in ngaithem un lang. Ama hi mi mong, mi pha, lungchom lunghan bol lou, aphatseh a, mai lheisel a um mihem khat chu ahin, kachanu lhon hi kaphatsei na jong hipoi, khosung miten jong eihet diu katahsan in, ama hi lungthim ko sot lou mihem ahi ti chu kaseidoh ahi e. Chuteng le, ken kasei in, kachate koma hin, numei hi, ijol ding ahile, ji nei ding chu asal ha um ahin, jol ding vang ma bol lou ding ti hi kathumop ahi e. Ken kasei jin, 12 na pass uva, BA nan pat teng ule vang, gollhang nahen ho chu koi pha am ti hi kivet un. Ahinlah dongma nei vah hih uvin ti hi kachate kathupeh na ahin, kachanu lhon Vahboi in akisei ho angai jin, Pathen agingin, aman jong JNV a hi, class 12 ahin chai a, pharmacist ahin sim a, pharmacist achai kon lang lhakhat lhani tabang avat lang a hi, tua a inneipu ding pa Gogo toh hin hung kingai lhon ahin, chuvah a jong chun kachanu hin kapahcha lheh jengin, kakoma hin phatechan in report ana bol in ahi. He nu, ka u Gouvin lungsetna thu asei e ati. Ken atah ahi atoh hi ngah ta ding kati kit in. Mi pha hei mi se ham ati. Ken ama chu alhangpi a sei dingin, igamsung uva Gambih Youth Chairman a ana pan chu kahet in, ahinlah kahetdoh hin, mi se hipoi ti hi kachanu koma kasei hi, ahivang jop vah ahin kati kit in. Ahin Gogo in jong lungthim thengsel a kasei hi tunia hin a koima in lou jeh uva chun. Inkol in, he nu, Vahboi hi ji dinga kalungset ahi. Nanghon kei nidei, nidei lou vang chu kahepoi, ken Vahboi hi kalungset e atin. Hitichun eina phone in, ken boi, ken kasei thei poi. Nangho chu Pathen jal a nakingai uva, nakilungset uva le nu le pan ipi kisei da ham. Ahinlah, phal jong kaphal poi, it jong ka it poi, nangni khut na kingam ahin, ahin, khonung khoma le kimoh chen ding vang gel hih uvin ti chu kasei ahi na. Hiti chu Gogo hin, Vahboi hin, thu kisei ho hi angai lhonin, amani in jong anute apate ho thusah bangin, ju um ahin tung uvin tuni hin, ngaicheng, u le nao cheng, khangsung lamkai, houbung lamkai, Gambih lamkai, jet le vei a hung kalsong sopi le naote ho jouse toh kachanu lhon kilhahna vang thumpi dinga, kaneh nauva gel le ngaito sanga tampi neihung peh jal uvin, nachung cheh uva kipa thu kahin sei, nangho jal Pathen kathangvah in ahi. Kachanu lhon hi, LMS school a hin, achangchin themkhat gasei ve leng class 8 ana simin, 8 asim kuma hi JNV a dinga hi exam abol le hung lolhing in 6 a kinung pat ahin. Hiche chun kum ni kum thum kana kipelsah tauvin apamai lheh jengin tuni hin ama hin graduate jong achai tapon, tahsa hina kangaito le kadih madam in. Hijongle la, Pathen jal a hitobanga houdan thenga jinei na dinga hi, lunggel a ngaito ho hi, kachanu hi kapahcha in, akisei angaijin Pathen agingin, tunia ama jal a hi, ama kigel lhuhna le, a inneipu ding pa kigel lhuhna jal a eiho jouse hi kipah khom ihiuve ti chu Pathen le nangho anga kaphondoh ahi e. Meitei paovin loi le gol ho jong hung chun chang khat chang ni kasei nom in. Ikai khumnaraba kamjongdagi mapham ateiteidagi lakbiraba, iche khoi, tata khoi, oja, ichin inaosing, ngasi ichanupi Vahboi send off ta lakbiyo, prarthana touminase, cha thakminase haina ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯅ request ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯒꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯑꯦ꯫ Pathen loupina chang hen lang, tuni hin ka chanu lhan hi nungah hinkho jong hi seisetna le melkhetna, chatveina imacha aumpoi ti chu houbung mite le Pathen angsunga thengsel a kaphondoh ahin, ngampel a kasei ahin. Chutoh kilhonin ikipanau kalval in alhunna ding mai lama hi Pathen a kona hamle vang achan a, aman jong Christian insung nomtah asemdohna ding le Ruth in alhunna insung angailutna, aphung asang angailutna, Ruth alhunna insung mite agenthei le genthei a, akipa le akipa banga kachanu hi alhunna insunga lungmong sel a, tahsa le lhagao a hinkho aman jingna dingin, Pathen a phatthei achanna dingin anu keima in maicham kahin lui je. Keiman kasei nom chan chu tante, kakipana kasei khel nom na Pakai minin kingaidam ute. Kipa in, Vahboi nu in maicham sim tan, tua hi seiphatna lekha simdoh Pu Thangbem in anei ding ahitai ne. Phat pha, phat mantam tah eipeuva Pa Pathen thangvahna pe khom kit utin, hin sim jing kate. Kuki Baptist Convention Centre Church, Chassad, Gambih number 17, Chassad, Kamjong District, Manipur 795145. Date 6/1/2022. Seiphatna. Nungah Hatneivah Haokip, daughter of Thangkhokin Haokip. Pathen phattheibohna jal a nisim 6 tolbor, or January 2022 Thursday nikhoa houdan thenga kilhahna kin aneina ding chungchanga KBC Centre Church Chassad sunga permanent member khat ahi toh kilhonin, houbung lhacha Deacon Board hon jong gelkhomna kineijin, phatsahpehna le hetpehna kineijin, houbung sunga lasah, Bible sim lam hihen, chapang ho vetsuina lam hihen, chule chondan khandan hijongle, mi pontho tah or vetjui thei tah nungah khat ahin, houdan thenga kichenna kin aneina dinga, houbung mite jousen achunga kipana sangtah kineijin, Pathen in akelngeina dinga vangla ham hinboh jing tahen. Pen kum, date of birth 30 May 1996, Tuilut ahiloule baptize 19 May 2013, Porsom class 10 2015, JNV Ramvu ang ti thei uvin, ahilou Ramva ang ti thei hin. Porsom le ni class 12 2017, JNV Ramva, Diplomacy in Pharmacy 2019, Gambih Choir, KBC number 17, 2020 September to 2021, Sunday School, Jirkung 2021. Pastor Mangjapao Haokip, Pastor Centre Church Chassad, Phunkhothang Touthang, Secretary Centre Church Chassad. Keima phat hichan chu tante, kipah e. Mipite ho henga temna nom chu hile, akipat til lang le hin houin sung hi dimset uvin, ajo lam teng le pam lang i bei ji uvin insung hi ahom the thu jin anom ji pon. Tunin vang nahon jong docha khe dingin temna kahin nei in, chule kahin vet dan in apotdoh ding jong kamu pon, kipa thu kahin sei. Tuin, eiho, athupi pen a, Pu Pastor Mangjapao aman, kin thempu pan phat hin la dingin, kouna kahin nei tan ahi. Masapen in, tuchan hi puilhung ho, Hatchungnung Pathen thangvahna ahin pe masapen in, ani channa a, tunia hitabang kin inei theinau, chanu Hatneivah Vahboi Haokip. Aman hitabanga kelngeina dinga nung le ma, nu le pa, houbung mi dohna ahin nei a, hiche dungjuiya hitabang kin lah ding ngaitona ahin nei a, jeh in ama chunga kipa thu, kin thempu hin le church pastor khat hinan, mipi ho masanga chunga kipa thu kahin seiyin, ama jal in Pathen thangvahna kahin pen. Ani channa, chanun hitabang kin nei ding ngaitona, nu le pa insung mite ho jahsahna ahin nei in a, insung mite hon jong noppina nei uva, tunia kin ho kilom tah le loupi tah a Pathen lhacha ho panlahna thei dinga ahin ngaito hi pha kasan, hoi kasan, Pathen lhacha ho jong achung uva insung mite chunga kipa thu kahin seiuvin, amaho jal in jong Pathen thangvahna kahin pen ahi. Thumchanna tuni a hitabang kin gun umna chungchang a ngailut kouna chang le deisahna jal a, gelkhohna jal a hung pang dinga kigotna hin nei a, hiche lai mun hung lhung a, adeh a tohkhompi Pakai lhacha ho, adeh a KBC nam gambih 17 ahin, chuteng le KBC gambih number 8 Pastor Lalkhou ahin, Haokip Veng Central Church Pastor ahin. Amaho chungin thumin jong tuni in hiche lai kin ahung up thei uvin, amaho chunga jong tuni in Church Pastor khat hinan, houbung mipite ho le gambih mite ho jouse thalheng in jong, amaho thum chunga jong tohkhompi ho chunga jong kipa thu kahin seiyin, amaho jal in jong Pa Pathen thangvahna kahin pe ahi. Tunia kin lolhinsah dinga pan hinla, gambih lamkai ho ahin, chuteng le gambih sunga houbung mite ho ahin, ahile mun chom chom a ngailutna jal a gelkhohna jal a, hiche lai program a hung pang ho jouse, tunin i Pakai u Jesu Christa minin kum thah salam le tuni kin thempu hinan nabonchauvin i Pakai u Jesu Christa minin kajanau kum thah salam kahin peuve. Tuni kin ilahna diuva hin taona inei masang uvin, Pathen lekhabu theng mun ni kahin simdoh nomin, masapen in Semtilbu Genesis bung 24 ina sim jing sau hijongle tunin athah in sim phong kit in kati. 56na chun, ahivangin ama pan ajah lhon a, neilho chun chun lhon hih peh in, ajeh chu Pakaiyin bon kalamjot apilhinsah ngel ahitah a, ahile neisol lhon in kei jong kapu kom jon tang kati, ati. Hichun amanin jong anungah nu kou lhon inting, ama kam sung dong lhon tadinge, tin asei lhon in. Hijeh chun Rebekah akou lhon in ajah a, hichepa toh hin kilhon a nache ding hitam, ati lhon le, aman jong, che tange, ati tai. Amanun jong, che tange, ati tai. Kilhah le kipui hi adeh a tahsan chate ho, i Pakai u Jesu Christa moulang toh nikhat ni le houbung mithengte ho, Thessalonica bung 4 chang 16, 17 a kisei banga chu, vanlai jal a Lhagao Theng in eihung pui uva, athi ho jouse athina muna hung thoudoh, ahing nalai ho jouse mitphet kal louva ivo kikhel a, Lhagao Theng puina jal a meikong a toltou va ium uva, vanlai jol a Pakai toh kilamto a, tia chun kum 7 le kum 3 le keh moupui golvahna i Pakai u Jesu Christa toh inei diu hi vetsahna tunia tahsan chate ho kipui, kilhah, chuteng le kigop, kichen golvah ti hi inei u hi tahsan chate hon lhagao hinkho uva dinga jong geldohna ibol u ahi. Hiche geldoh puma hinkho bang dingin jong nungah golhang ho jong avelin temna kahin nei ahi. Hichu tunia chomcha kilhah le kipui chungchanga thil um ho themkhat kahin seidoh hihen lang, tuin kilhahna kin ibolna diuva hin, insung lama adeh a, nungah Hatneivah, Paboi, nu le pa, Pakai minin hilanga hi hung dingdoh un tin kahin kouvin, Golhang le Golin, Gogo Haokip, nu le pa jong hilanga hung ding dingin Pakai minin kahin kou lhonin, chuteng le mou la dinga hung, houbung thalhenga, houbung head deacon pu jong hung ding le chun kipa um inte. Pi deitah teni tunia nangnin chanu Hatneivah Paboi hi Golhang le Golin, Gogo Haokip ji ding le insung mi dinga lungheisel a Pakai mina mipi le Pathen anga lungheisel a napehdoh pha hinam? Pi teni nangnin jong tunia chanu Hatneivah Paboi Haokip hi Golhang le Golin, Gogo Haokip ji ding le insung mi dinga Pakai Pathen mitmu le mipi ho jouse anga lungheisel a nakisan pha hinam? um in, mipi te ho jousen i khut beh. Keiman taona hin. Nangho jong hung ding cheh uvin lang, keiman taona hin nei ing katin, taona kanei masangin, Pathen lekhabu theng khat hin sim ve ing kati. Chujongle amahon Rebekah chu phatthei aboh uvin ajah uva, Ka naonu, mihem asang asang som hingin hung pangin lang, nachilhah ten jong amelmateu kelkot phung hin toupha uhen, atiuve. Pathen in isimdoh u, Pathen lekhabu theng konin, chanu Vahboi, Pathen in phatthei boh hen lang, chanu Vahboi, Pathen in nalamjot nalolhinsa hen tin, nakalsonna pilhing tah adeh a, insung kithopi, ji le cha kithopi, houbung sung kithopi le, chuteng le insunga dinga, najia dinga, jipha, moupha, minupha hidingin Pathen in navaikun, navailhung, naching jing jing hen lang, amaivah in nasel jing tahen. Hallelujah, hallelujah. Eingailu ka Pau thengtah Pathen, nalungsetna chanpha neichan uva, tunia, adeh a hiche chanu vaikun thei dinga, keng neina thei dinga, nu le pa te hon pehdohna anei uva, aji ding te ho le amou le ateh ding te hon jong, insung mite hon jong, kipah le thanom tah a sanna le lahlutna kin, nangma ang le mipi ho anga phondoh a um thei tah jeh in kakipah in, hiche ho jal in jong nang kahin thangvah nahi. He Pa lungset le dim, tunin kihon kavailhah uvin, kihon kapui uvin, alolhinna ding hi Pakai nangma khut a um ahi. Hichun Pakai, tunia hung kivailhah toh kilhona akalsonna dinga neihin panpin lang, mi ji, chuteng le mi mou, mi nu, mi khosung, insung alhun teng le, ama jal a hi insung jong phatthei boh dingin nalhachan nakoma kataovin ahi. O Pathen, nikho nikhat teng le ama hi lolhing tah le kipah tah a, nu le pa insung miten jong thangvahna nei theina dingin, tunin avaikun ding Pakai, nangin vaikunpin lang, availhun teng jongle vailhunpin lang, alup teng nangin luppia, atou teng nangin toupia. Hitia chu alung ngaitona le tohgonna ho jouse nangma hoidamna achan ding jong nachan nakoma kataovin ahi. Mihem keng nei, numei ji nei ding khat hina dol ahi. Tahsa lama jong, inchenna lama ji le cha kah, cha le nao lama jong phatthei boh achan a. Chuteng le inchenna lama jong, sum le pai, nei le gou lama jong phatthei boh channa dingin nalhachan nakoma kataopeh nahi. Tunia Pakai Pathen, ama jal a jong insung jong phatthei boh achan a. Ama jal a jong Pakai navangboh channa, houbung jong ahithei ding, kho jong ahithei ding, nachan nakoma kataovin ahi. Chuteng jongle aman insung adalhah jeh a jong hi, insung jong akalval a lunggim lungkhamna le boina le, chanun adalhah jeh a insung jong nohphah lou dingin, adalhah insung dingin jong nachan nakoma kataovin ahi. Hiche chanu kalsonna dinga hin Pakai, insung miten nanga maicham ahin luijin, hiche maicham jong nalhachan kakhut in katuh in, nami masa hon na anga hung kituhdoh ho atohkhah teng nangin phatthei naboh bangin, tunin nalhachan katohkhah hi phatthei boh dingin nakoma kalhan in ahi. Tunia hiche chanu vaikunna ding le Pakai keng neina dinga nachate ho kahung kikhop khom uva, katahsan nau kahin gop khom uva, nalhacha keiman kahin phondoh a, hiche chanu hi avaikunna, availhunna, nangma mapuina achan dinga katia, nakhut thenga hin lhanga, Huhhingpu Jesu Christa mina nachan nakoma katao ahi. Amen. Hitia chu tunia hiche chanu Hatneivah Vahboi Haokip hi nu le pa khut a kona pehdohna kisanna aum toh kilhona hi, houdan thenga kin lah theina ding le aji ngaitah ang le houbung khosung lut dinga, tunia hiche lai houbung le khosung insunga kona lhahdohna le soldohna kinei ahitai tia, Pakai lhacha Pastor Mangepau keiman, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina phondohna kanei ahitan ahi. Pathen in kalsonna phatthei boh jing tahen. mipite ho jousen ikipa nau khat beh napeu hite. Houbung thalhenga kona hung kalson pan jong, hiche kin lah theina dinga seiphatna lekha hi nang khut a kahin pe nahi. Kipa um. Tua hi, vahchoina lasa ding Baptist Youth Department ho hung hi ding ahitai. Hiche tenga dingin, kigonna neipeh diuvin insung mipa phat neipeh ding ahi. Pi dinga kilom ho, la kahin sah masang uvin kahin pedoh nom uve. Hiche na dinga chun, amasapen in tuni nikho pa eipeh upa Pathen thangvah in um hen lang. Abana Pu Pastor, Church Pastor ahi, Gambi Pastor, chuteng le Lalkho, Pastor Lalkho ahi, chujongle adang dang insung mite lang nahiuvin, moute lang ahi. Chujongle mun chom chom a tuni nungah Vahboi kilhahna ngailu tah a thilpeh ahi hen, ahiloule ami mimal a hung pang hihen, achung cheh uva kipa thu kahin seijin, nangho jal in program jong alolhing in Pathen kahin thangvah nahi. Vahboi hi itna lang thu jong kisei da tan tin, ajeh chu tua chu kipedoh ahi tan na. Ahin ama nungah ipi ti sei dam, khanglai te lah a kalhat khom lah uva hi, kipapi um tah ahi. Ama kilhah ni ahi jeh a chu kakipapi e kati jong chu ahi dih poi. Ama hi kipapi um mong mong tah ahi. Ajeh chu school kum ni kum thum lah chun school ahi tah, ahin kikai thei ta hih jongle, chate naote Navodaya a dinga exam ho hi aman abuipi a, tuni chan geiya jong hi kahet khel lou le, mi thum mi li hi ama jal a selection chu amu ahi tauvin ahi. Hiche chun ama chunga achom beh in kipa thu kahin sei kit in, kisei be be le keima ma kahin kisei khel kha ding ahin. Hichan chun hitan tin tun thilpehna kin chu kahin nei diu ahin. Memento hi secretary pan hin phondoh pen tin, khut kilah tuna chu kahin nei diu ahitai. Mangmo thilpeh, lanu Hatnei Bah Haokip, Pathen le mipi lungdei a houdan thenga nakingnei dinga nagollhah nikho hin nakhanglai chankhompi hon Pakai mina ikiloikhom nau Baptist Youth Department BYD min in kangailutna u le kahin kipapi nau vetsahnan hiche hi Mangmo thilpeh in kahin peuve. Chungmang Pathen in cha le nao in navangboh hen lang, minu dolhing tah phatthei naboh tahen. 6 January 2022, Baptist Youth Department, Central Church, Tulsa, KBC, Gambih number 17. Hiche khanglai te hon kangailut tau nungah Vahboi chunga hiche. Hoilai chan hijongle achedohna ding, a in banga ngailutna nei tah itahpi teitei diu a, tin tah kan sim diu ahi. Nungah gollhang ho lut taute. Tuin, Johnny phondoh ma bang uvin, insung mite phat atin tua hi, Vahboi dinga apa, apenna apa phat ipe tauvin ahi. Tuni nikho phat pha hoitah eipeu Pa Pathen min kahin thangvah in ahi. Pathen phattheibohna jal a tuni program iman nau, Pathen koma ina tao nau, Pathen in eichanpi uva, tuna u le nao bonchauva kana lah khom u hi. Pathen koma itao nau aphotchenna sa kiti chu masang kahin phondoh nom in ahi. Masapen in, Kaya jana chang, eiho Central Pastor pu ahin, chule Gambih Pastor pu ahin, Gambih number 8 Pastor pu ahin, chule Haokip Veng Central Church Pastor pu ahin, houbung a tohkhompi deacon pu ho ahin, haosapu ahin, chule VA member ho jouse ahin, tunia hung kalsong adeh deh a, Gambih sunga katohkhompi Gambih lamkai ho ahiuvin. Ahoubung houbung a tohkhompi houbung lamkai ho ahiuvin. Chubana ngailutna jal a Gambih sunga, houbung sunga hung kalsong u le nao ho ahin. Abanin, Phailanga kona hung, chule Kangpokpi langa, Litan langa kona hung u le naote ho. Tunia hi, chulai houbung a, ikin imen nauva, houbung sunga, houbung a, nute, pate, chate, bonchauva, nahung kalson uva, i program ho lolhinna dinga, pan ilah soh kei jal uvin, masapen in nachung cheh uva kipa thu kahin sei kit in ahi. Ilungthim a kitahsan lou lai ahi. Ahin chate ni adeh deh in tuni kikhoh thei nau, chanu Vahboi ahin, chule chapa Gugu ahin, amani hung kihouto jal a, Pathen gingkhelna, kilungsetna anei lhon a, Pathen houdan thengna kichenna ding an kigel lhah lhon toh kilhon a chu, tunia hi insung mite le houbung mite, gamsung mite akikhom ho jouse kipana ahilouleh Pathen loupi phondohna kin hi imen thei u ahi jeh in, chate ni chunga jong atumbeh in kipa thu kahin sei in ahi. Tunia hi keini jong mi kah chu kitam ho pon, mi kitam pou jou pon. Kana gel dan hin Pathen in ilungset u le chate chunga hi lunggel hi jat chom chom kinei soh kei ahi. Houdan thenga jinei ho chunga hi kipana alhit jeh chun, kipana dungjuiya chu thil gentah jong bol ding chu, houbung mite ho jouse kipana chung chuna chu, kamheina neokhat beh jong bol ding ti ho hi ngaito jong um ahi. Ahin vangset jal in, kum masa in i Kuki vang kichai tan ahile, ka ngaito ho jouse hi alengmang jal in, tuni i kin nei leu jong hi kibol doh ham, kibol doh lou ham ti chu kalung ana gim in ahi. Ahin anu toh Pathen koma taona akimangin, ima kini hi be jong le, chate in hitabang ahin gel u hi, kipana jal a chu, phatecha Pathen mina kin ho hi bol ding ahi ti chu kahung kigel lhah lhon ahi. I ngaito bangin i gel ho sangin thil ho chu phajou te hijongle, tunia hi hitabang hichan gei i phah jong hi, Pathen in eiho dinga ibonpiu ahilouleh, pha isahpiu hita hi ilah uva, ilung oi diu, ti jong hi masa kahin seidoh nom e. Insung miten, lungoina kanei u kalval a jong chu, u le nao, houbung mite ho jong lungoina inei uva, tu chunga hi, mipi, an nehkhomna ima kisem lou talou ahi. Ahin, kipana jal a chu, sakhon khat khat chang le donkhom dinga chu, hung kigongdoh le mai u ahi. Hichun keiho jouse a jong hi, kipah tah a, kan in a lah khom diu vang chu kahin seidoh nom in tin. Kakipana, ibon, nabonchauva, nahung lhah uva, kin khoh tah tah nei nadalhah uva, nahung lhah jou soh kei jeh u jong hin, nachung cheh uva insung miten, kipana lentah kanei uve ti chu kahin phondoh in tin, hiche chung chon a chun, khat le ni chu kahin seidoh be nom kit in ahi. Vaboi, hiche lhah ding kin nei in kahung kihou hin, kei hin, ipi jong le Pathen mana kin a kibol a kichai tai imacha, thil dang ngaipoi, ti ho hi, kei kigel lhah nai jing. Inei lou kalval a chu imacha, gel thupi ding ngaipoi, kati. Ahin Vaboi in, akipana tah chu, kagonu Ngaining in, kahung ding la kasahpi ding nei, ati. Ati nai le, kakipah in. Ajeh chu, hitabang kin dunga chu mi akikou a le, sum tamtah akisung ahi. Ahin tuni in, agonu in ngailutna jal in, ahung pel sungin, hiche kin ahung lah ti hi, kakipana lentah, kachunga kahin phongdoh in ahi. Chubana, chanu Nenei in, camera hi lang hi kei mopo nge, ati kit in. Ahung kihouto uvin ahile, kagel a ahile, kakipah behseh in. Hiti ho jong hi, kin kalungthim a chu bol dinga kagel phah lou ahi. Ajeh chu ima akinei lou jeh chun, hijongle Nenei jong ngailutna neitah a, hiche ahin bolpi uva, tuni, hiche camera kin lahna chungchang a mopohna jong hi, chanu Nenei a kona, aman, Vaboi ngailutna jal a, insung mi ngailutna nakithopina kahin lah jeh chun, ama chunga tum pen kipa thu kahin sei e. Hiti ho jouse hi, akilunggim vang, akilungkham vang a chu Pathen in, ingaichat ni chu ahi, ti hi imu e. Hiche dungjuia chu ilungthim uva ingaichat pau hi Pathen in eiho dinga, aphapen dinga, agel pa chu, ani khu ni le hin, ahin lolhinsah ahi ti chu, kahin phon nom e, ti chunga chu pa, chu kahin phon kit e. Chuchu in tin, adeh chu bana, gamsung mi chule, houbung mi, ahung ho jouse jong, khosung mite jong, nachung uva kipana kalval a, kipana chungnung ding kahin phondoh be nom khat aumin. Kei dinga, kanu pate, Itana kona hin, Galnel lang te a kona hung ahiuvin. Amaho jong hin, gamlha tah a, ngailutna nei tah a, kahin lahpi hi, kipana atum dia kahin phondoh nom kit ahi. Hiche chu, adang jouse chu kakipah poi tina ahipoi. Ang atam asang jeh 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 a chu neo khat chu kahin phondoh in tin. Phai a pet a hung ho ahin. Lamka langa pat a hung hon, chule Makot lang, Muva lang, gamsung chom chom a hung ho jouse chunga chu, insung mite hin kipana lentah kanei uvin, chule houbung mite ho hin toh le tham idalhah uva, ibonchauva tuna hichea pen ilah a kom u hi, kakipana u chu kahin phondoh na hin tin, chomcha kipana le houlimna neo khat kahin seidoh nom, hichan chu hin tin, tuin, Vahboi nu le kabeinu chun, tunia thilpeh neo khat kahin bol u hi, in ti lou pi, kipa um in ti. Masapen in, eiho Pu Pastor in dinpi hen lang, ama hin le Pu neo khat chu kahin ti nom in. Abana hin, chanu Vahboi mina dingin houbung hi, chibel neo khat kahin ti nom uvin, chibel hi houbung lamkai hon in la, kipa um in ti. Abana, eiho haosapu jong hi, i khosunga eiho haosa chu, in le kapi nom in chi, Saipi khu khat ne kahin ti nom in, haosapu langa hung dingdoh nang phat chung la phan ti. Haosapu na ham. Eiho Chassad haosapu. Aum lou va le insung mi atel ti khat in la pi u. Aloinu jong um am. Aum lou le khat in la pi u insung mi ho. VA secretary pa nang la pi. Abana, Vahboi dinga apu Thangboi. Ama hung in tin, sepo ama jong phone chu kape lou nom e. Thangboi lang nang. Abana, apalin, Hourouthang ama chu pang ding ahin, ahin ama insung boi jong pan jou talou a chu, Hou Manglun, ama hi, Hou te la, Hourouthang bana athumna ahin, ama hung ding don ti ti, hung si ding ti la, phan ti. Hung ti lou hem. Chubana, api Tingnu, Jalnela kona hung api Tingnu jong chu hung intin, hiche Vahboi mina kichin dingin khamtang khat kahin pe nom uve. Api Monglei jong hung ding lou tu. Api Monglei jong hung in lang. Api Tingnu. Ama hi tu chunga gamla pina pana hung, Jalnela pana hung ahi. Achuti pa na. Ama hi nitahna api, ahiva Pu Thangboi loinu ahi. Abana, chanu Ngaineng, Ngaineng hung ding doh ko. Bana, chanu Nenei. Nenei, nam na. Bana, eiho Central Church BYD te, sun leo khat, api nung tin din chong chu, lamkai pa hung la chun phante. Vahboi loi le pai ho BYD te. Chairman pa hung u. Secretary pa jong le. Ho hoi nang tu ko. Anu ta. Abana, Gambih Choir ho, Tohkhompi Gambih Choir ho, lamkai pa hung lang, chin lo kan nang kila, panti. Athil kabol u chu ima ahipon, ahin kipana jal a chu thil neo khat khat chu kahin bol u ahin. Tunia chanu kin chungchang a, kahin bol nauva, hichan chu hin tin, kaphat sunga, Houlimna chomcha kanei natoh, kanei sunga seithil seival ahilou le phaisah louna le kingaidam utin, tunia keiman phat chomcha kahin lahna kaphat ni chan chu hitante, kakipah e. Tua hi vahchoina lasa ding, Gambih Choir ho kou tauvin ahi. Khosung jeng seh hilouva, Gambih Choir member a dinga jong simthei um tah khat chu ahin, hijeh chun keihon, term khat vang chu alhit jal pon hijongle, apan sunga jing hi ama vang khat jing in, keiho jong kakithanghat pi le jing in. Hijeh chun memento khat toh, choir member hon kanei kham kham u sum themkhat kahin dong khom u hin. Hiche toh hin kahin pe tha diu hin tin chule, kape masangin, hiche memento hi hin simdoh nangin kati. Mangmo thilpeh, Lanu Hatneivah Haokip, Pathen le mipi lungdei a, houdan thenga nakingaina dinga, nagolhah nikho hin, nakhanglai chankhompi hon, Pakai mina ikiloikhom nau, Gambih Choir minin, kangailut nau le kahin kipapi nau vetsahnan, hiche hi Mangmo thilpeh in kahin peuve. Chungmang Pathen in cha le nao in navangboh hen lang, minu lolhing hidin phatthei naboh tahen. 6 January 2022. Hiche hi, Youth Chairman pu in kahin pehdoh peh na kipa inte. Tuhin Gambih Choir member jouse langa lasa dingin kahin kouve. Abana hi pute phat ati hin chua hi Pu Hemkhothang Lhungdim, Vahboi dinga anu upa ati hin chulai hin kihoutoh dungjuiyin, apulen jong ahung e ti jeh chun apulen pan phat hin la masan tin cheu tin le Pu Hemkhothang in ahin lo pei ding ahi. Kei, tuchung Vahboi kilhahna ding thu ahin kagel lai le, kakipapi mama jengin, apute a ding jong chun tunei lo um kasa ahi. Ipi jeh ham itile tulai hi mihem atam jong khantou phat ahi tin, computer khang ahi tin, nungah atam jong akum lhing lou a phone achoi gam ahitai. Hijeh hin nungah ho jong hi atam jo hi phone a kisu a. Hiche phone a hung kisu pa chu janai le, koi vet dinga kisu ham tilou, gol hung a lhen dinga kisu ahitai. Ahinla tunin hiche katunu hi, apute ho hi kagel lai le, mi vangse te kahiuvin, kapate ho um gam tapon, Vahboi nu apa hi keipa te lah dinga amilai pa ahi. Keipa hi atahpen ahi. Kapate ho hi, alu akan masanga ahinkho kichai atam jo ahitai. Pate ho hi hen lang hile, tunin chua katunu gollhahna hi, tute ho lunglhaina, tute ho kipana, tahsa lam thilpeh hihen lang, lhagao lam lungmonna hijongle, alungdei bang u abol jou pi diu ahi. Ahin, tua pute ho hin, imacha jong kape jou pouvin, imacha jong kanehsah jou pouvin, adeh din kasopinu hilai chasana hung jin ahi. Kagel lai le, jep jep ni jong akikimuto kha tapouve. Kei jong hi tuchung kahung doh hi, kadam hi Christmas masanga pat a chu kadammo kipan ahitai. Jan jong le kaimu pon. Ale anikho le aphat chu ahung lhing tutu tai. Ken mongkona pute ho ja, ahipoi, kadammo vale, apute ho jong thilha sanga ja lou khat chun i um nat mun nauvin, ache thei thei na kache ma ba tam, keini dalha jeng tauvin kati. Ahin apu Hemlun chu lungmo sah tanin, apu Lunkhou toh ahung lhonin, ihung popeh lhon. Hijeh chun ken jong kagel lai le, tu tampi tah kinei jongle, hitia gollhah dan thenga Pathen mina marriage boarding hi um behseh lou ahi. Hijeh chun abang loi chu ama kigong hen lang hijongle, insunga nei le gou in atalal jeh a kipuroh jou lou khat. Abang loi chu ipi ham, akisuhmona ding thil neo neo hung um jeh a, hitobang kin theng ho kitong thei lou khat jong mihem tampi kium ahitai. Tunin kagel lai le, katunu vang imacha kape jou poi. Ahin, ken kasei nom pen chu adang ahipoi. Mi masate ho khanglai a chun, Pu Solomon te ho khanglai a chun ivet ngai le, mihem hi nei le gou toh um tha ahi, sana dangka toh um tha ahi. Akingailu tahtah ho leng ho chu sana kipeto jiu ahi. Ahin napun tunin keiman nangma hi pe ding imacha kanei poi tunu. Ahin kavailhahna nom pen tah khat hi adang ahipoi. Nalhutna, namajan tena, Pathen phattheiboh chang in lang, chanu chapa hing in lang. Aban kit na, natena khang lunghol in lang, naji lunghol in lang. Mi nupha khat, numei ching khat nahung hidoh ding hi kakineppi pen ahi ti hi nasuhmil lou ding ahi. Example khat chun tuni hin, loupi tah in kilhahna kin bol tauve. Abana chu golvah kin hung hi kit ding ahi. Hiche kin kichai jou teng chule, najutna ding te in nalhun ding ahitan. A result hung pot ding pa chu ahoimo tah, a copy jong chu vet thei lou tah khat hung hita hen lang hile, napute jong kajahcha ding ahitan. Napute jong vetna ding kahet lou ding ahitan. Ahin kho langa nachonchan pha hung kisei a, mi nupha, numei ching tah ahi, ahung kiti ding pa bou chu, naputen namalam hi kana nga jing diu ahitan. Hijeh chun, tunu ahi. Lhaset in, napute hi mi vangse te kahin. Ahin, beng lamin kei cha kiu thiam tile, mi cha jong thi ati banga chu, ei chung kiu se ahi vangsetna, hamsetna lhung ham iti jongle, isopi unau chunga jong lhung ahi, um mat mun ahi. Hijeh chun, tunai napute ho jong ngailut jal a chu, nangman hitobang kin anei je, ti akijah a pat na chu, tunai chasat kiti hi, nanu hilai a hung jing vang ahi, kin jong khatvei cha kahung chu bu kha lou la. Ahin napu Hemthang vang chu, hilai Assam Rifle camp a tou namu jing u. Hilai committee jong ahet jing mai thei hin ama. Hijeh chun napute chepi jongle, napu pa kei vang hilai kahung chu bu kha lou lai hin, napite ho jong in, napute ho dang dang jong in. Ahung ho chunga jong nakipah diu, tuna hi. Ahung jou lou ho chunga jong nakipah soh kei diu. Ajeh chu, ahung jou lou ho jong chu, inchen hahsat ji ham, genthei ji ham, ahilouleh, boina chu jat chom, jat chom hi min kinei hi. Ahivangin, napute ho atamjo kahung kalson thei uva, nakin a kahung lhah thei u hi, nakipapi jing diu ahi kati hi. Hijeh chun, napite ho, napute ho, mongkon a kona hung jong amin, hailangpi a kona hung jong amin, nanute ho, napate ho jong, mun gamla la kona hung jong amin. Amahon, thilpeh nanei nom u jong um intin. Hilai program a anei jou lou jongle, jou le reception langa jong kipeh tauvin tin. Hijeh chun tunu, napu pa kei jong, mi banga, inchen gelgut nei jou ngah jou kahi poi. Ahilouleh, government a losa nanei jong kahi poi. Napu pa kei jong ahivang napa banga hi, ban thahna thagum a kivah kahi. Nikum, kum ni kum thum tabang hi kahung veise tai. Na jong kalungdei bangin katong jou tapoi. Thusei la sah jong hi kajou jep jep tahi. Hijeh chun, Boisi ahin, Pagin ahin. Amani jong mi vangse ahin. Phat masa, masang jep khat jong chun, in le lou kihal in. Apute hon jong, ahina bangin kahung vil jou pouvin, kalhamon jou pouvin. Imacha jong, nakipana diu jong kabol jou pouvin. Nahon vang imacha gel pouvin tin kei kigel hin. Tute hin gel hen na e, kapute jong hin. Kinepina banga imacha kondoh thei lou. Vangse umtah hise te pua kine, nupa tia kine, ti jong nagel me thei u. Ahin, keihon gel uvin katin nahon gel jongleu chun, ahung umdoh jouse, ahung che jouse hi, muthei lou chung Pathen in thil gontohsah akoi jou kei ta. Keima ching ding kisang katin, lel ding kisa jongle, Pathen in hiche pa hin, a insung uva hiche bep hi tu hen lang le, ama jo kham bep me ti chu ipi ta. Hitabang khat na chu, Pathen in isei lhah piu. Nupa tucha hina chun, ihung hiuva tuna hi, napute ho, nanupate ho jouse jong hin, bol thei, toh thei, sei thei imacha kanei pouve. Nakin a kipana jal a, kabol chang kei uva, ahung lhah u hi, kakipana pipi u ahin, nangho jong, insung mite jong, lungdonna, thindonna, lunghemna jat chom chom jong um nante hijongle, hiche jouse in pui val kai uva. King le kang a, vahboi, gol le pai te ho hi, anu lamsang gol ho ding jong hi, Amazon te ho, akipuina lam ding ho jong. Pathen in chu phat jouse adal tan le le, adal tan le le. Tuni nikho kiti mong mong hi, imacha umlou a, alang alang a, phatecha icheisah thei jing in avel in Pa Pathen kathangvah nahi. Hijeh chun, injo phat le, napu jong hung houlim kit nan tin, keima, napu lim pan, kipa thuseina a, phat chomkhat kahoulimna hichan chu hin tin, adeh a kasei be lah pu nom khat chu, nachena insunga vangphat lam, hamphat lam ti, Pathen in phattheina boh in tin, natena khang lungtoh in lang, naji lungtoh in ti hi, athupi pen a kasei e, kasei nom chan chu tante, kakipah e. Kei chun, ka upa ahung dingdoh chu pha kasan ahijongle, Boisi dinga upa tahtah kahi jeh a chu, minute 5 chang le phat chu kalu nom, phat chu kilu sot. Tapon tin, ahi chu phat jong ni tan. Kin kan sei nom pen chu le, tunia la, Minister lai pan pi. Pastor pa hin chule mun dang dang a hung, pite pute ho hin chule lai khosunga, chahsatna host pu chung kipa thu bon chunga kipa thu kan pon e. Boisi hi, keiho jouvin ka palen pa, chapa ko pa na man an pon ta in. Keiho insunga hi pasal thum toh numei thum kahi, kei atahpen kahi in, kei noiya chu Boisi chan ahi. Hichu hin tin chule, Boisi hi kei hin, ahung jin a pat a chu, lai mun hi, lai hesoh, lai a chahsatna um hon. Pite pute kiti la khat handle nei jeh chun, ka kihetpi tabang ngan ni, ahijongle khat, hichu kan seinom kit chu le. Boisi lang jing nei pan hin, ka kipah in, ajeh chu, Upa Gin hi, mi banga, ju le sa me ahilou le, thil chom chom a, be di kai mi me a, mi ahilou jeh chun. Ama chunga, Boisi sangin ama chunga kipana lentah kaphong doh e. Hichu ama Pathen ahet jeh chu, amani Pathen lama hat jeh chu tunia hi, itunu, ichanu, inaonu, isopinu. Boi hin Pathen mina kilhahdohna kit anei thei ti chu kahin phongdoh nom e. Achaina in kin thu katam seilou ding ahin, tunia Litan lang ho, api le apu te ho kiti le, abon u chun, veikhat in dingdoh, pi chu phat ana lam ho, khat asang lou chun dingdoh kit te. Api ho, apu ho chu, hung sese chu, Pathen min in dingdoh cheh u te. Litan hung sese chu abon min. Kipa me ko te. Api apu te hung Boisi teni, Upa Gin te ho, aboi tunu ange ange me. Kei sanga amon ange. Hia chu hahsa le jong le, lampi ha le, ana ipi jong le, gari mama an kihol a hung u hi. Keini hin imacha kapot an poi ti chu kahin phongdoh nom in tin. Chule, nulam, sanggol ho chu. Khat le ni hung, ana dingdoh, in dingdoh pen kipa min tin. Anulam ho. Hung dingdoh suh, hung dingdoh suh. Tou tau te. Amaho, tulai hi, isei hesoh kei, lampi a boi in, ipi pi jong le, boi ni tamtah tah, mi na chu kinei soh kei hi chun. Pon tho tah a, ngailutna jal a chu, amaho hung kalson e ti chu, kahin phongdoh in tin. Achaina in, lasa kaphongdoh nom chu le. Tunu Vahboi hi le, hin lang a hung jing kei in, ahung jing in, in hung lai leng jing, api apu te, in hung jing. Mipha ahi, ahin, anu le apan ijakai u chu phattheina le piang insunga ti phat tah ti ho jeh chu aumna mun a, chule tua, gollhah ni kin ho hi, anei thei jeng kin, amasapen a ama chunga discipline ho hi apoh jeng kipana thu ven kaphong in ahi. Hichu Vahboi, tunu, kapu kapi te hon, umdan chu, Hitiang khan ga kisei le, imacha ti chu nalung neo lou ding. Pathen min a nakisong popo le Pathen in lampi nasitpi ding ti chu kaphongdoh nom in. Thil jakai pi ding le, jo phat le, kei le Vahboi le, Upa Gin le, anu toh kimuto uving katin keiho khunga, ti chun keiho ma tange ti chu. Halkhat kipana jal a kahin phongdoh e ong. Hichan chu hintin seikhel sei nom le Pathen min kingai ding ati. Tua hi houlimna le ngailut thilpeh phat ti hin, chulai houbung Central Church hon phat hin lam tin chu tin aban ban a hin kitol diu ahitai. Phat pha damna eipeh uva Pathen thangvah in um hen lang. Vahboi ngailutna le khohsahna jal a, Vahboi kin a, hahna le vangphumpi dinga hung jouse ho, nabonchauvin kajanau le kangailutnau salam kahin pe uve. Hichu hin tin, phat jong hi hung sot jep chan tu jong hi tou chim diu ahitan, tampi chu seidan tin. Molhailum houbung dingin hamphatna hi chahsah houbung in ding hin hamsetna ahitai. Ajeh chu ipi ham itile, nungah hoitah, nungah phatah chu nakilah lou ahitan. Hijongle Pathen in phatthei boh uvin tin, Vahboi sanga phajo, hoijo, chonnem jo, houbung mi a in pe kit nauvinte. Chuin tin abana jong, Hung kilah be uvin ti jong chu kan sei lou. Mi, nahon, keiho kho na kichenpi uva, keiho nangho kho ka kichenpi uva le, kingailutna, kikhohsahna, kihepina nei. Keiho ma tang kichen la, nangho ma tang kichen la, gal gangtah sung hi. Chuin tin, Vahboi, kipa thilpeh, ahilouleh, pa tah na kan ti sei tauvin, tunia hi, Vahboi ahamphat theina ding le, alhunna, houbung hon jong, ka khohsah uve, ka ngailu uve, tina dinga chu kipa thilpeh khat kan peh nom u hin tin. Chule, thil kan peh doh masangin, akin neipa hi jeng jongle, Pakai lhachapu, Pastor pa, kilom tah, dam tah a, kin ho chaipi a louvin, ama chunga houbung thalheng kipa thu kan sei ding e. Tin, tin, thil tampi peh ding chu, um nan tun hijongle, houbung in, dangka 10000 hi, ama kithopina, ahilouleh kipa, hitabang golvah, ahilouleh golhah nei le a chu, kipa thilpeh kan pe uve ti chu, kan phondoh hinte, ka kipah e chan chu kan. Abana dingin Men Department kigonna nei phat te. Hung jing tu. Tuchan eipui uva Pa Pathen thangvahna peh ute. Hung kikhom sah le lhanga u le nao, nu le pa, pi le pu, chule Pakai a jana chang pastor ho jouse hin, hilai houbunga lamkai ho jouse, khosung haosa ho jouse, mipi ho jouse, nachung cheh uva kipa thu kahin phong nahi e. Chulang chun kipa thilpeh ahi tahin, Central Church Chassad hilai houbung sunga dinga Men Department in jong kilolhahna dungjuiyin, tunin Pathen lungsetna jal a chanphai chan jal uvin, nungah Vahboi gollhahna kin inei nauva, houbung pate ho jousen jong thilpeh neokhat kanei nom uvin, hichu thil dang ahipon, asum a hi kahin peh diu ahin, sum hi dangka 2000 bou ahin. Hichun thu tampi sei talouvin, Treasurer Pu Sumchingpa hung intin, chule tunia kin neinu nungah Vahboi dinga apa hi hilai muna Men Department Chairman ahin, hijeng jongle ama jong hung dingdoh ding kahin ti man ahi e. Keiho thu min pi uvin katin, ngailut umtah, keima men hon tin in kauvin lang. Hilai pate ho jousen, ngailut thilpeh a sum kapeh u kalval a, nungah Vahboi in, alhunna ding muna tunia lim kahung kilah khom ding hi, akipoh tha dinga kahin peh tha uve ti kahin sei ahi e. Abana dingin Women Department, Gonsan Nemlechun Pante. Ka kipah in hile, kei hi nila thu kasei le kasei thei ji hih in. Chairperson nu hi tunia hi, chulanga gollhahna hi anu ahi jeh hin. Ama in sei ding, kimchel ding, kei in thu kasei le thu kasei thei ji hih in. Nute hon neina ngaidam uvin lang, mipi te hon neina hethem uvin lang. Keihon tunia hi kanaonu chanu lhahna ahin, nute hon, kana kilolhah dungjuiyin belsa khat peh ding katiuvin. Hiche chu kagolnu in hin join lang, hiche chu keihon hin peng katin tunia hi, Cowboy si jong hi, langa chanu lhahna hi anu hijongle, keiho jong hi, tiang, department wise a kahung kihop nauva hi ama langa hung jongle gollhahna hi, naonu thilpehna hin ihung jao pen dang kihong kin kilah thau nge, achu kan seidoh nom e nu. Eva nu. Baptist Youth ten akipeh u hitan, abana dingin, Gambih lamkai ho kigong dingin temna kanei. Kasei khel um jongle neina ngaidam un, keima phat chan chu tan te kakipah e. Masapen in, tunia in thempu a ipanpiu Pu Pastor ahin, chule Gambih Pastor pu ahin, chule Gambih number 8 Pastor pu ahin, Haokip Veng Centre Church Pastor pu ahin, nangho jouse jana kanpe in, nangho mai kimu jal in jong, Gambih thakhel na vel in kipa thu kanphong kit in ahi. Chairman pa hi, Gambih chairman pu hi ama insung ahitai a chu. Keima hin, ama thakhel hi Gambih mina neokhat kahung dingdoh ahin tin. Kipah um lheh jengin, Gambih chairman pu hi, ama hi mi phatah ahin, ahi tia. Chule, ahung kitohkhomna sunga jong hi, avel in ama hina hi keima ngaitah in kahe, mi lungning ahin, chule, mi kitah khat ahi. Hitia hi tohkhompi dinga chu, ima jouse lama kihoupi thei mi khat ahin. Hijeh hin insung lang hi kavet na le, tuni keu hi pon tin, tua insunga chate naote ho jong hi kavet na hi, banjom a jong hi, kineppi um soh kei ve ti jong hi, ipi lam hijongle ama insunga kon hin kamu in. Chukit le, Busi kavei jeh hin ka-o aheo toh ahile, ka-o jong athei poi. Kipa thu chomkhat chom ni kasei nom in seithei hijongle, Gambih thakhel in. Kum phabep masang chun eiho Gambih sunga hin hitabang dan theng kichen hi ana kikah lheh jengin. Pastor Tongler khang hitam, ama khang chun kei jong chu chairman kana hi in. Hiche Holy Marriage kiti hi dan thenga kichen ti pa hi nasatah in seminar mun tina ana kibol in, aitah in ana kisei jingin. Hijongle hiche khang a jong chun hitabang ho hi kikah tah in aum in. Ahin Pathen lungsetna in kum phabep jouva hin, ivet na hile, akum seh hin hitabang ho hi ahung um jingin, khatvei keu ahipoi. Kum khat sunga, vei thum chan ibol nau jong hi ahung um jing tan ahile. Hiche ho hi Gambih imacha nau khat, chule khangthah te hon jong kikhelna, anei tauve ti hi, mu thei in aumin, hijeh chun hin kipa thu kahin phong in ahi. Hichun banjam in jong khangthah mi tamtah hitabang dingin kigong jing ute ti hi Gambih in akingaicha pen khat jong chu ahin. Hichun Gambih Assembly hin, hitabang hi Gambih sunga um tengle, Gambih lhasam tah hijongleu hen, kipana jal in, ikipanau vetsahna in, hitabang bol jouse hi, atam a kithopi jou pouve hijongle, dangka 2000 hi, kithopi peu te tia Gambih in, kilolna anei hiche Gambih sum, Gambih in ana seilah dangka 2000 keiman tuna hi, Gambih mina kipa thilpeh a, pe dinga hi Gambih mina kahung kalson ahi ti chu keima hi agom lam tah kahin seinom, chan chu tante. Abana dingin Gambih Men Department, Gonsan in Telephante. Phat sot lheh jongle, phat chomcha kan lah ding hin tin. Pathen lungset na chang uvin, Kuki Baptist Convention Committee number 17 Men Department in jong hitobang dan thenga jinei ahilouleh kilha um le kipapina ti dama chu dangka themkhat hung kigo ji ahi jeh chun, hiche chu kahin pedoh nom jeh uva chu tunia phat kan lah uvin tin, chukit le tunia kilanu nungah Vahboi hi isei phajoh kei tauvin, keiho jong kakipah lheh uvin, alhunna ding khote kahiuvin, kakipah lheh jeng uve. Hitobang nungah phatah neipeh u hi keiho ding jong kakipah uvin, chukit le keiho gollhang pa hung mi phatah ahi. Ajeh chu nangin nasei peh uva le keiho kasei peh tei diu ahi na. Ama kho phat dan dan chu isei jouse nom, ahivanga abol behseh umlou ahi. Hia chu houbung mipite ho jouse, tunia kikhom ho jouse, moupa mu nom ahilouleh achanchin he nom jouse chu jing nikho le hin Molvai lama kat kamu poi ti poi tin, ibonchauvin kisuto kit ute ti chu kahin tepna nei uve. Chuchu hin tin, tuhin nungah Vahboi, pu dingdoh in tin, keiho Men Department in thilpeh nei ding kate. Abana hin Gambih Women Department, Gonsang le Pante. Phat pha hoitah le damna te ho eipeu Pathen ahi jeh in, amasa penpen in i Pa Pathen chu thangvahna peu hite. Kipa um lheh jengin, tuni amasan, jaumtah Pu Minister ahin, Pakai lhacha dang dang ho ahin, gamsung lamkai ho ahin, lhangsung lamkai ho jouse, houbung tina, houbung mithengte ho jouse, nangho anga seidan themlou tah hijongleng, nute ho thakhel a kipa thu chomcha sei thei dinga kaum jal in, hitobang phat pha eipeu Pathen ahin, nangho jal a phat pha kamu thei jal in jong, nachung cheh uva kipa thu kasei in, nangho jal in Pathen kathangvah kit in. Tuni in, in sei jong kei tauvin, nungah Vahboi hi Pathen gingkhen le nu le pa sei ngaitah a hinkho ahin manna jal a, tuni nikho a hitobang program loupi tah ho hi ama jal a imu ahi jeh in, ama chunga jong kipa thu isei uvin, ama jal in Pathen ithangvah kit uvin ahi. Thu tamtah kasei thei pon, hichu hin tin, keihon jong, Gambih sunga nute hon jong hitobang a ngailut kouna, kakimuna ho ahin, themcha hijongle ngailut thilpeh in, koi hijongle ka imuna ho jouse uva hin, sangkhat khat hi kipa thilpeh in peu hite ti hi kana sei lhau ahi dungjuiyin, tuni in houbung tina nute ho jouse thakhel le tohkhompi ho thakhel in kei le anu in hiche hin pe hon ing katin. Vahboi jong Pathen ging koma, insung mite ho le aneipu, ate akhang toh Christian insung nomtah hin semdoh dingin Pathen in hin mangcha jing tahen ti chu kahin seidoh nom in tin, thilsel a kahin pe ahi. Gambih Youth Department. Khelna le kingaidam u te keiho phat chan si tan. Masapen in tuni nikho hitobang chanu lhahna, le nungah Vahboi lhahna nikho phat pha hoitah eipeu Pathen chu thangvah in um hen lang. Tuni in ken nidang phat dang bangin thu tamtah, tampi hin seida tang kating, ipi jongle, tuni nikho nungah Vahboi in hitobang kintheng aneina, kilhahna kintheng aneina hin khangthah te ho jousen jong kahin kipapi lheh jeng uvin. Ahinla, tuni nikho hitobang kilhahna nikho ho tobang hi, langkhat a kingaito le, khangthah ho dinga hi lunghel jong aum jin, chule lungkham hung la chom chom aum jin. Hichu igamsung u hi population hi gamdang toh kibang lou ahin, kilhom ahin. Hia khangthah ho hin, mi hi, nungah gollhang ho hi kihom tho mama chu ahin, hijongle khangthah tampi hitabang kinte ho nei thei lou a mi tampi jong kium ahin. Tuni nikho a, nungah Vahboi in hitabang kilhahna, kin theng anei thei te ho hi khangthah ho jouse kahin kithangvah pi lheh jeng uve. Nungah Vahboi mong mong hi, ami hina jong chu mipha ahin, leo jongin anun jong ahin seitan, keiho hi, jo khamkham a gam bih sunga dinga chu, Pathen lenggam natohna hi jo khamkham a chu, hung kiloikhom jing chu kahin, choir lam ahin, chule thil dang dang ahin. Ama hi, nui nui jing, nungah phatah chu ahin. Hichu tuna khangthah, gamsunga khangthah jousen akipapi ding ahin, chule khangthah jouse hi tuni kin a hi hung lhah nom soh kei ahin. Ahinla, i gamsung u che le vale dinmun ho hi ahahsat jeh a hi, khangthah jouse jong, hung lha jou deh poi, hijongle thakhel a chu, kei toh Youth Secretary pa, chule Youth Work Committee khat le ni kahung uvin, keihon jong kipa thilpeh neokhat hi kahin peh nom uvin, ahoi tahtah, apha tahtah jong akipeh nom in ahinla, akipe jou pouvin hiche kahin peh an le, hiche lunglhaisel a, nungah Vahboi hung kisang ding tin kahin nei e. Apana dingin Chassad VA ho kigong le phante. Amasan, tuni tabang phat pha phat na eipeu Pathen kahin thangvah in, chujongle eidingin tuni hitabang houbung sung tiu sei louvin, khosunga dinga jong, hitabang kin hin gong lou thei, adingin, nungah Vahboi le insung mite chunga kipa thu kahin phongin, tunin, khosung vaipo jong, khosung khatna, hitabang nungah, Pathen houdan thenga jinei thei dinga, eikoi khosung ahi jeh in, khosunga vaipo jong, kipa thilpeh in, bel neokhat in kahin gong hiche hi. Thu adang tam seilou in hiche hi, nungah Vahboi in hung lahpeh uvin tin, chujongle, ama lama jong Pathen in, minu lolhing tah le, minu phatah hin semdoh, phatah hin semdoh dingin Pathen phatthei boh tahen, keima pan chu chu tante. Ba, in, Chassad, Chassad Group lam ho. Masapen in, Chassad Group lam a kona, thilpeh neokhat kanei nom uve. Chuche masang chun, nungah Vahboi hi, achesa phat sunga jong hi, nikum kum masa lang, ahilou, phat sot tahpi hi Youth Club langa hi panla, Youth Club ngailu tah ahi ti chu, kahin phondoh ahin tin, chujongle, ama jong hitabanga, dan thenga jineina kin, chule, kilhahna kin hoa jong Youth Club invite, eihin bol uva, tuni nikho a hilai muna hi kahung pang thei jal uvin jong, ama chunga jong avel in kipa thu kahin sei kit in, chule, tuhin keiho hin, thil tamtah, thil lentah kapeh nom uvin, ahivangin la, Youth Club lam chu akilhasam jep in ahile, aphat dungjuiya chu hung kisem a thil neocha hijongle, ngailutna neitah a ama jong hin lahpeh diu hi kitna hung kinei jin. Chuti lhon chun tuhin, Youth Club langa lamkai ho jouse jong chu, miho, Vahboi ngailutna jal in hilanga hin hung utin, thilpeh toh lim kikap khom in nei leu hen ti chu, tina le, sa ta kai nei uvin ahi. Abana dingin, nulam ho, ikigong pai lou phante. Ready, one, two. Mai lu ma ti na kai na de. Keiho tha cha chu ta te ka kipa uve. Nulam ho. Ka u te hung dingdoh dan ta ka vel khat chang dingdoh ko. Ipi chu le, kipa umin, tuni phat pha phat na, ipi a pa pen, masapen, thangvahna kan pe e. Keiho insunga hin, tu chunga hin, kipana hin lunghemna, thakhat chatna khat vei lungin aum ding ahi, thusei jong hi hahsa kasa le jingin. Ipi chu jong le Pathen program hi tia la ding ahi. Hiche, tu chunga ka palen in dan a jing. Chasa nang ka u te sese a, pon yang kitol la vin ahile, khula ka pom la kam phat in ka vet le, kei le kei chu kong kihong ton, kei pe chu ka pan lou le, koi te kong kile, kei kong jalen chu na kong pon in. Chule, Pathen lungset in, ucha, naocha tang kei phat uvin, kam nau hi mun tina ka hung le, ka thil bol ding hi apha chang kan bol doh pouvin. Ahivangin, tukun, Chingpi toh ma second kan sin. Thil ni la ni kyo kan pi ding pau chu phai a kon om nalai, jing lang thai lang le, transportation lang e boi ji hin, kan podoh thei pouvin. Kyo ni long ma kon in mattress a in chule, a unga sing jong, dressing table ka en bon pi cho chu, jing lang thai lang le, kan polut be be theng chu kan hesa in. Hiche mattress khu Vaboi in, kyo a u te, a nao te sese, in ei het jing na ding uva kahin bol le tang chu kahin sei uva in. Thil apha cha kan polut thei lou jing jong ama koma ngaidam kan thum in e, keima phat cha chu tan ti ka kipah e. Abana, JNV a loi ho. Masan mong phat pha, eipia Pathen thangvah in. Kei hi kang kang a thu kasei thei lou le, kasei khel tamtah um ji hi. Nei hethem in lang. Hiche tuni houlimna pha ahilou le, ngailutna thilpeh pha ahi ti kilhon in, tunia kinei nei peh u nao, nungah Vahboi, ama chunga jong hin, keiho hin jong, aloi le pai, ti mei tang kating, JNV, Ukhrul ramvah muna um JNV a, aloi le pai, a u te cheng ahilou, nao te themkhat toh, kipa thilpeh kahin nei nom u ahi. Hiche masang chun neokhat, ahetthem lou le, neokhat chakhat hilchetna nei ta ding le. Hiche lai muna khu, isopi ho, Tangkhul ho, tamtah lah a mi themkhat bou kingailu tah khom kahi. Hiche kahung doh uva pat na hi, nop ni hen lang, dan ni hen lang, kipa ni hijongle. Kajo kham kham, kanei kham kham uva chu, sum le pai themthem a kajon khom jiuva. Thamonna ahilou le kipana teu kanei khom jiu ahi. Thil dang dang chu kahin bol tauvin ahin. Hitabanga, golhah nei ding kimu tabang hi tu, nao Vahboi masanga hin khat ana um in, ama hi anina ahitai. Hijeh chun keihon jong kakipapi mama uvin. Boina jong tamtah um ahin, ahile kangailutna vetsahna chu, tohna tah in sei le ding ma hin chu ahile, kin sehsah um khat thei hin, ahile kangailutna chu asan jeh chun a. Sum le pai nei kham kham kahin lon uva, hiche bel hi, me tui mo a jong le chai hi, ineh le, mo tui tui hi, tabang ta le. Duplicate doi mo original mama hi na. Hiche ama jong, kipah tah. Mi ni chai jong le, apat apat chai kihol hon ding. Tu le ta, ta ai kihol hung ke hon ding ai hiche kahin donpeh u ahi. Bol khel, bol vang tampi mei thei, keiho chapang cha cha kivaipoh, kivaikhom kahi ve. Hichu in hethem in lang, hiche thil hi, kipah tah in sanpeh leu kahin temin hung ding ngai hen lang, neokhat a ngai. Hiche hi ahung kichai chai le, tua, hiche hi tile, eini kiloikhom sese kapeh u ahi. Program chu adang chu kavet le aum be pon. A classmate hon jong phat kanei nom ve ti hi. Hiche kahin peh chai chai, lim kilah chai chai u le, amaho chu achom chom kahi pouvin na. Akul khat na chu hiche kapeh u ahi. Class khat hina chu amaho thilpeh ding kanei nom ve tia chu. Phat chu kahin peh director ta na. Hichu hethem in. Tua hiche kahin peh le. Amaho phat jong kilah thei u. Keini phat jong la ni pa. Mipi te jong mun asai ve lang. Keiho le keiho chu phat khong kipe u ahi. Bel chu song song le ni khat la hung si ding hung ap ve ding jeh chu. Ei tia chen jing ding tia melchihna ding ahilou le ngailutna hiche memento khat kahin pe nom u. Hiche kahin pe doh masang u chun hin sim lha ving kati. Ngailut thilpeh, Miss Hatneivah Vahboi Haokip. Chun najo lunglhaina, Pathen houdan thenga, nakeng nei tah ding jeh in, kakipapi nau le kangailut nau vetsahnan hiche ngailut thilpeh hi tuni nisim 6, tolbol kum 2022 nikho hin kahin peuve, nakeng neina a hamjang phan lang, Pathen lunglhaina, Christian insungpi himtah hin tungdoh din, nasim lai chan khompi cheng in, vailhahna le Pathen henga vangthongpina kahin nei uve, nahin pe, GND batch of 2010 to 17. Lungset tah in hung dingdoh in lang, hiche hin sanpeh uvin lang. Chule, ponve hoi hijongle, khat kahin gonpeh kit uve. Numei vang chu kahung jao tapouve. Jongle, nangho sa dinga akoma ding aloinu hin, hiche ponve, keiho, thalheng chu nahin ve peh chun, kipa um inte. Ana nga la thimi lang photo ni khang kikah ti ni. Tuni kadin khom u hi achaina tabang hung hi mai thei ta. Kipa umin, phat masa chu hitabang kipe sah lou ahi, kani kha ahi. Ahinla aloi hon gamla tah a hung jeh chun ngaidam tauhite. ISTV a pao neo ham ma le khangtou dom dom te. Alupna in sei bou ve na. Chuhin tin, tuin kin neinu phat in pe tauhite, nungah Vahboi. Tunia, hung kikhoppi u le nao cheng, kapi kapu te ho hin, naboncha chunga kipa thu kahin sei. Kahung kah lou ding hi, kipah tah a kaum ding hi, ajeh chu nangho kamu le, kholnga kapaleng in eidalhau jongle, nangho mel kamu le kakipah jeng in na. Aban ding le, laiya kakhanglai chan khompi ho PYD te chunga jong kipa thu kahin seiyin. Chujongle, Gambih Choir ho chunga jong kipa thu kahin seiyin. Amaho jong genthei tah in, mun khat a umkhom hiu jongle laiya la eihin sahpeh uvin. Amaho jong, lhahna la eihung sahpeh jeh in kakipah in, amaho chunga jong, amaho jal in Pathen chu kathangvah e. Aban teng le mun chom chom a hung u le nao te hin, kapi kapu te ho hin, gamla tah tah a pat in nahung uvin, neihung kipapi khom jeh uvin, nangho chunga jong kipa thu kahin seiyin, nangho jal in Pathen kathangvah e. Keima phat hichan chu tante, kakipah e. Kipa umin. Kipa umin, tua hi vahchoina lasa dingin, nungah Lunleineng Touthang kou tauvin ahi. phat kan pe ta. Blanket hi ni ahi e. Chuteng le asum a hi 45,850 ahi e. Tuhin insung bepa in reception a kin ho hi i hung khutsan le kipa um te. Keini phat le chan chu tante, ka kipah e. Kipa min tua hi kin neite a dinga abepa phat pei ding ahi tan, aman phat lut ding kan kou kit tan e. Tuni kin man nauva, tu phat chan geiya Pathen in i taonau sang jal in, damsel in hung che tau nei le, Hatchungnung Pathen chu min kahin thangvah in ahi. Kipa thu sei ding hi kalung akham lheh in, ahivangin, ibon chan gei kipa thu isei uvin, houlimna inei uvin ahile, ahung nom jep in, kalunggel themkhat ahung nom jep in na. Ipi chu hijongle, tu chunga i program gon u, akipatna, achai tah a, tuni nikho a dinga, pan hin lahpeh u Chassad Houbung mipite ho jouse hin, Pu Pastor hin, Board of Deacon hin, chuteng le tunia chulai a vai nonpeh u, Pu Kandak ahin, chuteng le Gambi Pastor pa ahin, Gambi Choir ho jouse hin, chuteng le BYD te ho jouse hin, iboncha chung uva, chuteng le tunia i hung lhahpeh uva, lhang sunga lamkai ho, aboncha kei chun hin sei thei hijongleng, Men Department hin, Youth Department hin, haosa ho hiuvin, abonchan kei u, chuteng le mun chom mun chom a Litan lama pute ho ahin, kho chom chom a sopi u le nao, i ngailu cheng u, hung jouse hin ibonchan kei chunga hin kipa thu kahin sei e ti chu, nangho jouse jal a Pathen kathangvah in kipa thu kahin sei e. Chuteng le kipa thu kahin sei nom kit chu, BYD te Chassad, Baptist Youth Department ho chunga hin tu chunga chulai houin sung ahin decoration in bolpeh u, chuteng le pam langa photo booth ho ijakai pan in lahpeh u, phat man tamtah in sumangpeh u, naote ho, BYD te ho chunga hin atum pen kipa thu kahin sei in, kipa thu kahin seina, thusei thim behseh lou kahin, kasei lhing le lam jongle Pathen minin kingaidam untin, keima in kipa thu kahin seina hichan chu in hin chai in katin, abanin insung mite ho hi genthei hahsa kihi jeh chun, tuni nikho hin golvah loupi tah chu kibol nom lheh jongle kibol jou lou ahitan, hijongle kipa vetsahna jal in, in ngailu uva, i hung lhahpeh uva, khosung mipi hin ibonchan kei sah le lhanga hung jouse, pute pate ho jouse, ibonchan kei uva hi ngailutna jal a insung mite hon chadon khom neo khat chu kahin gong uvin, tu i kilhadoh lam teng u le hin, koima chadon lou a i che lou diu ahi ti chu, Pathen mina, Pakai mina insung mite a kona kahin temna ahiuve. Tuni program a dinga keima in seithem u kahi jongle kipa thu dol hen ipi jongle kahin seina hichan chu tin, kakipah e. Tuchan geiya damna bitna chai thei dinga eikoi u Pa Pathen avel in thangvahna kahin pe kit nahi. Tuin kikhenna la, houbung la, 140 hin kihol u hitin. Ana sa pom u hitin, kikhenna le chadonna taona, Pu Jangsei, maicham ding aman eineipi diu ahi. Keiho jouse ngailu kai kimse louva, hing ding ka Pathen o. Tuni ka thilgon ka natoh jouse pan, vana lungchal ve. Tuchan a nei pui jal uvin namin ka thangvah ahi. Hing ding Pathen. Tua uvin song kikhenna phatna hi, phat chaina lam ahita. Hiche a kona kahung potdoh teng uleh, khosung mite ho, hung mite hin, jet le vei a hilai kin na dinga ngailutna neitah a hung jouse kahiuvin. Insung miten, amichang tah kipana thu asei jou louvin, kilungset le kingailut vetsahnan chatui ho anom uvin. Hiche chatui ho hi Pathen, keiho dinga damtheina le kingailutna ahi. Tin vangleng bupi ding na phattheibohna ngaicha, hia na hi Hoiangpu Jesu mina katao uve. Amen.